Të njësisë rëmej bună seara. Tërë seara sim nusjes kulica që asher vinitë lukër që janë arjom nevoj vërore që si sfakësh vërluk djaluj. Ta sa sim djadu. Bună seara të njësisë rëmej ju së do të cihis. Tërë seara emisionu është ali dati ali di azët, 17 di jenar, kati sembe të ku kam nëzëse, të sate shasi, și kati domenik të sate 12 gjomëtati. Tërë seara, noi ka multi orë ju hindus të tuti bilokërë të arbinishi, him në poj po gradec. Him po gradec ku Petraq Gjoka që arben papa. Po gradeca ku e më gjasë shaltora rëmenjë plinë. A i që do i rëmenjë që am zborata azë kunesh, se ndë që i rëmenjë që në dihore lengësh i një qa. A i që da dihore më bëgjeju, që zdi shqipë s'kari po gradecë. Horë sen jam di parti, omi arfozitë më mullë që djako, ma e ligëtura ku hora orë. Ligëtura ku hora orë binjatë që të pëzari. Arenjë, a i qëdjo, di po gradesë si bënatë të pëzari, lukrate, që mu zdinesh se në tu, futu lukra kratu. Petraq, shumë esti që Petraq e futu oficeru, fatë shalti lukëri. Që arben në poj lukrate të kratë. Të ca, uspune kathishun bana lur, kumar tërkuta, shako të hori jërfutë, ma shaotës të pëzari. Și Petraq este, poate să zicem, este un ficior bărbat ăla ce numai lui a văzut tot arbineșia, care fătă că este, nu a făcut doar lucrul lui ce are murită, mai este un ficior bărbat ce cântă mult mușat. Și el are făcut și festivali, mă ține eu și grupa ali po gradeci, nuk gollë kur të kënë të qarë beneshis, mas që kënë të rëmëneshti. Shkëndavës a i që rëmenjë, qarë suti denjë, qarë vinita që ja pitëhori, akoria, që u cënë nuk gollë limba mushate, mas që i kënë të cili, që i zakoni la nosti. Të ca nëj, u sovëzëm Petraq që arben, që në të remë në pojtë emision. Të njësisë rëmenjë, ama po gradecë është pëzara mari ma shkori, da o tre horë që sënë rëmenjë, ti rëmenjë, ma zegju dishe sënë të pëzari që arbanatë ku qëro. Ama apropi, ambun unë domë, kanë luvezë dhe shëtë e unë fiqorë një këzës. Ma shlu trej, ju si banal të gjej. Të tërë uzburem, uzidem shtajizë që bana lui, ka binazë, ma zeju të të bana lui, fat, kërshkut, bana, ku fëmeja lui, ori namës a di pëzari. A ishte este arben papa, gjeni të plaj. Gjeni vënish. Kum eshte? Gjeni. Arben. Në e bunës zesë, në strabë, mujerë në strip, dzeku. Nësa bërbat që jam në evër problemare. Di këtë se njësh, vrate? Avaci, O di këtë se njësh tini? Komini. Mine s'ko cinzët shnau dhejnë. Qa ish dhejnë tini? Në këtë rëskaratë të cëva princi ma mari? Vaj, a shiv vaj esti? Su kërësesh bana. Një këtë disë dhe sa di dzesë, në një sparë. Në sparë. Tu të ashtë një dzek, ma e një lilem pisti... Arben, tini dy ojë rëzëtina ta? Zëtina me, familja me, esti di Niqa. Niqa esti në horë, 30 kilometri dhe vaci, orë multu më shate,
Harët si treci, zdëcem, noi li shtim llokali ju trek, pitlla pllaç, Beragozh, Gurikamjes, Qatra Kamje. Gurikamjes este un loc muito mușat, zdëcem fillim barbinësesh ka atraksion mart tutë arbenësishe. Este. Shtreci pitore, ma hora nuari krali, zdëcem, sharar masë, kumar masë, kumar futë. Origina noastră este de Coți, paplo njëu ar futë afendo. Prefto. Prifto, ma afendo. Afendo, zicem, nu mas, su zicem și aici, ca su ia dică bare ce nu știi. Ja, prifto. Zekția a venit dikur qau, dikta papa. Nesta dikla mame esku Kuteli. Origina de familia mea este Kuteli. Numai zete. Am esku faptu, am trecut bana mea cu prințle, tatë një jari 16 zențe e fuzită, jetaj zbană, bënes cu mame mea acasă, cu vesta, shdoj qëlmi, fetë, shfëqor. Ja zej janë të i bajnë ata, autobuzare shfaptini, po Gradec. Ja zej, ku me tërkute, këndëra njëku, hora një gjajsh, shaoci ma autobuzare, përnëtora, qaj fapt. Am banat avaci, njëkma të tona ku doru martë të hora, këtë bëtisem skulia, min kom pëtrare fuzem e koci. Shëdem, këtare cili pushim zdëcem, das të menj, unë me zdoj me shëdem e koci. Tora, min zburesku, zekana kanë zburesku gjini limba, Gjini, mund gjini. Kasësh, min tora, zburesku ninga ku mame me, zbureska shicish, besta merë në vëcatë dimini. E ta në vëcatë këtë nuk dzek do të unë zborë reu. E më gjini, më shti, ti jedi këbari. Me jadi e bare, ce. Shashi avem tërkutë, ku tatë një are from, no, bërbat from, no, are slo, ku ar lucrato și tu trei câtito, is normal në făpețe, are stumță. Mă văzde că este partea instalantă, avea un pasion mare të kënd, tu numë të kënta multu, ku frațul lui, și ați ar fuzită de izbană, unë ar armasă de cei. Ar luat și tu ansamblu, se oați, tu dau një unë, avu aktivitet marë, oați, are udhëjës artistik, are Mjal Kuteli, Lalli është i zeci, udhëjës artistik, futë, kësë të cejmë tora këniq, arë s'ka se uami mëntimenj, uami kuskullije. Unë dhe ishte estish Mjal Kuteli, Lalli një që futë drejtor, Palatu di Kultura, drejtor di Palatu di Qëlmenj, arë s'ka se mësonj, arë s'ka se doktor ma marë ku molto fama, ar futë Nikola Niça, chirurgu cu molto fama. Tu lo conosco, po Gradec, Nikola Niça. A futë ushtaraka, o skose, generale, o skose, si se zekmi, origina, a skose trajner di voleibol, Vangel Koja, este di Niça, Teodor Vaso, campionul di box. Este origin din Teodor, më falë, Janko, Toti Janko, di boxu, ar futë di Niça. Shnu të them shalë se marë, shmit zë këtë tunë, që noi, a ishte vrem se skutem numële qëllorë, që au datë kontribut marë, da është, so zekështë para rilindjes, kumë të them noi rilindasit, kumë të them do organizeshte rilindasit ta, tora zdëcem se ka jarda të kontribut ma martë, shtë limba, shtë loklu, ar putër armenca, allot pjesë të lufta di vlora, të pavarësia, independenca a nostra, do me thënë kontribut lo vleknje, di parte nostra, do me thënë zekti Niça, di Lunka, di Grabova, di Shqipska, di Oskopoja, cesti mamare di noi, kësë bello mamar,
noi avem a avut mulți oameni ți-au dat un contribut mare tot arbinăsia. Și aici trebuie să scutem, să dățem cu gura în plină. Cu gura în plină, cu capul sus. Cu capul în sus. Că este stăniție mare, le ducem tot minte și le spunem aici. Ma acei oameni, acei sunt mai mari din noi. Acei vreau să obțească. Motora și eu ce vin tu voi. Si setra este emisiune pe limba a noastră și si mai le dicem aici. Tora spui ham ti banata. Tora. Mina am făcut tot ofițer și sculia, ofițer rezervă. Am fost zaler, ma nu mi fece așa, nu vrem ca picior mic, picior singur și cum vor aici să prinzi noi. Și mi luai esco tu oșe, în stațion, esco perghisul din stațion, avați, ameni, multe ei, 37, 8 de ei. Vă să gine zdățem, gine him, eu să doși, este de familie, le-am cel meni la sculie, feta arbitisită tora, să cu lucru, piciorul la sculie, gine him, gine zdățem. Tine benato tu păzare. Când erai tine oții, ne dinind la oțe, să zicem, nu aveam mulți remenio, nu tu păzare. Cum are stărcută coici dialogul de-o? Cu limba țigrat, cu zaconli. Cum vividea stumță în ștază? Ar avut și stumță, ar avut rămei multul. Ca venea de Nicea, de Luncă, de Șipsca, venea mult oameni. Ar avut oameni. Ma zdățeim ațații, ți-ai dățării, cu aici ți se îndauații, gine avem trecută. Gine ca, zdățeim ca frați, ar bine să cum zice, frația noastră, avem faptă crușcie, avem trecută, gine. Avem, neamă, și nu grem aici limba noastră, și cum vrem noi. În cralii nu grem tot, că ne dățea nătălea, eu și lații fații. Lații fații, ți nu știți, si v-ați zic, lații fații, șfar ben. Este cum zice, sie. Se zice asta WhatsApp-i, WhatsApp în engleză, schemi. Ata nu că, ați nu știi că si v-ați zic, lații fații. Așa este. Doar să zice, voi hizdiți, nu dățea, eu dit România, eu dit vecinul. Ma noi, limba noastră are mai mult, este mai aproape de limba italiană. Noi aua, când veneam, verogea, doi mesi aua, vedem Italia, Rai 1, noi le luăm direct toate. Ja, vezi, e limba latină. Limba latină, știi? Ma mine de aici, limba a noastră, mine am învățat italiană. Că este și o gresco, o iau direct toată limba. Cu italianții, vă zic că este cu gini, ma o gresco. Mi-a ajutat mult limba noastră. Și zic, nici rău că mă cere limba noastră. Nu le grimo cel meni a mei nu știi. Min nu le gresco. Min gresco acasă, mă aței, nu bag urechea. Așa zic. Și nici rău mult. Sculii nu avem, mă, care trebuie mă sculii, tora. Oamenii au fugit, eu nu nesă. Tora să o ținem noi, să o grim cât putem. Cât putem noi. Și este emisiune, ce țineți voi. Ia ziceam. Este emisiune, este noi așteptam de Rătășăcor, și să faceți lucru, și mai aproape, la festul voi. Dar noi, protoară, ține un gazetar, o redacție de limba românescă, ține, le auați și vă zdățea, Rătășa, ți-arăt o centră, în Tirana, și să duceai, să faceți emisiune. A festul voi. Voi este per to doar trochidor, toate mișcip să se... Care stoma, ci poate fi... Tora, aici mă beda noastră, mai in fund. Ce mesaj ai ti rementi? Știi, este emisiune, ce pot să zicem, nu părgisi, cum zicem. Te rămâneam, cum zicem. Rămânile, eu tot ți sen, zai că ți him rămâni. Nu him
Noi non avem să fac cu grecul cum zice ghiton la nostru, a ajutat. Në rezultat. Nu dësem, si him Rumunji sunt frația noștri, să zicem, nu dësem si him italian, noi cu toți tërcem, noi toți ne vor. Një vra. Noi vrem un alantul, toți ne vor, no, grecul zice hița șiței, românul zice hița șiței, toți câteți nu vrem un alantul, câteți nu grim limba noastră, să grim të tuna, să zicem cu capul în sus, zicem him rămeni. Rămeniul rămenul e rămen, nu este albinisești, as grec, as român, as italian, e rămen. Știți, noi him, știți, pe toată Europa, toată bota, pentru America are rămeni. Him despărțat. Am în Europa, rămenile lor le luată ca shembul. Shembul si nu caftă stat, nu caftă împărțare, nu caftă. Rămenii sunt unit, ună. Nu trebuie să confit. Așa, eu să doți sunt rămenii bărneți, trec gini cu toți. Rămeni mult ar avut tu Kosovo. Rămenii cu arbinisești din Kosovo au trecut ca frați. Se nu tărțem noi tona. Eu să doar rămeni, tu Serbia are rămeni, tu Macedonia are mult, tu Grec are mult rămeni, tu Franța are rămeni. N-au venit de Franța cu cancer rămeni. Tu Germania are mult rămeni. România, România nu him ca România. România are asociată Vlahe. România. Tot aici tini gjinjo, shim, ma multu në alante, a unë të ju shim. Si thonë, noi, mi nëzësh că noi unë him. Nu zëk si, noi remenjë, si po të sficem a gjini, ka snificem faktor kontes. Ka snificem faktor. Si se imagine sem, si non ne luam multu cu, să zicem, cu politica istă. Bravo. Politica noastră este politica etnia noastră. Bravo. Asta este politica noastră. Ne vsem ca să ne cunosc alanță ca him și cât him. Nu ne scoată cum ne scoastră un iețin sud de oameni. Mă him, un iețin zăz din il, dau sud din il. Și mai mult. Și mai mult him. Zicem awații, pogradeți, awații, nori, fis, ți noi, de fapt, cu știi, cu rămeni. Toți sunt o pe jumătate, o toți rămeni. Awații are multul. Lucru altul ți nu zec. Așa cum zici manente, ți tu arbinsia are multe figuri mari, ți-au dat tu artă, tu letërsie. Ar băgată femei që ashtu lucrat. Zdățem, ca să acțem, știți, văsă zecă ți cile aveți aici, ți grești, știți. Nu. Zdățem, este Margarita Gepa, este Sander Prosi, este Albert Văria, este Almanță de pe Constantin Cristoforidi. Nu aduc tu minte, și multul. Și aceea este limba, ți s-nu găsim limba. Nu știu ți exact limba, cum stem. Këtë s'putem, su kërtim maninti. Arben s'jam hëros. Su hërësesh njata, ti një dësesh dishaj des, ma mi zek se rësesh njata, që do rëmenjë njata dësim rinia. Ashe, sesh s'jam hëros, s'binazë shmeta, fumeja, mujerta, sesh gjini, që në pojës në adonem shu zborem. Haristo mult, ti tutja isti si dësesh. Haristo mult është të voj, shë gjimi venita aci, shë veshtë të temë, shë unë altra ora. Hrau saj. Ti njësis të rëmenj, shi vrut mult të rëmenj, ju së do që shqitës. Katë ma qëro të reci, a një spare kanë da shavdakë rëmenja, në fugë dhe oci, dhe të izbilok, ma njeftari s'kanë da shavdakë atë i dzua. Atësej, që arfudzita, ma sha unë të him plinë. Him plinë të zekazë ke, asa vinitë të milok, si një spari kanë da ojnës, a ishte unë në pëzari, ma një spari kanë i, është ba mult të rëmenjë. Shku në zesi, arben dinim të maninti, dish jem për gjumëtati zisel. Në për gjumëtati vazhdekë si, tuta ishte pëzari dhe o dishu si për rëmenjë. Shë rëmenjë, në rëmenjë vini s'ku trastu dhe arumëta.
ma rënvej minic ku mintja pline, shku gjepjan pline, Arfat të përkoqizit që në rëmenjë. Këtu që rëmenit ditë kora, arfat të loku, arfat të biloku alor, të tutim, ako ju lipsja mintja, arfu të komintja. Ako ju lipsja mintja ti këntari, ti drejtimi, ti kulturës, ti artë, arë avuta. Ako ju rëvutë mintja ti jatës, sentë. Ako ju vras, sficja mintja ti emborje, kurse si greku, ti tërgëti, kurse si arbinishia, a onut, ari plinë është dinesh, ju nori rëmenjë, ama cejtë si kente. Ju jam le vëdzutë, au po gradis që spari kanda zbori, ku kenti s'la lorë, si nuk gollë si shti kenti si li rëmëneshti, ma kenti si li lavesës atova. Tora, ta ca alësaj për të funda iste, ke dulcemja si kentiku, dupu dolis, s'faci që kentiku. Aua propi, am un ficior mushat, un ficior ku kapu në plinë diminti, si bocja jari ante lezeti, ma shku fuqia, shku dinamia rëmejlu që shku të monti. Si ori bocja këmbane gjithë a esti Petraq Gjoka, Petraq, gjini vinu, gjini të fletë frate. Gjini vin të vojsh, aristo multu si veve mazë, atë si pradesja nostre, mushat. Kume ishte? Zëk multu gjini. Gjini? Multu gjini. Di tutti bërsli, multu gjini ka disëntati, multu gjini di këta kase, ku më jera me, ku qilmenja njërë. Mini, kas mi prezentes ku si di hora di lunke, hora me unë hora, ma e njam du parti di pradesje, ma se hora multu mushate, e hora bune, e tutë hora ku rëmenj. Rëmenj. Tutë hora ku rëmenj. Rëgare veq. Shë, kanë arem o koqë arem multu gjini, arem ku skulie, arem ku infirmerie, arem ku tutë i shërbimli. Da pe, ku vini qërou, ka tutë loko nostru, mund të slurgiri, da pe, fuzire. Ndoj dilunkë, fuzire, vindro dupnare pradesis, jo që i multë rëmenj. Ju dupnare të zëvë në nora o, që ku se qama? Pradesje. Ku më gjithë që rëmënisht? Noi dicem pradesje. Pradesje. Po gradec, noi dicem pradesje. Dupnare pradesje. Pradesje. Multë nesërën Kurçavë. Tora, s'mi Nesër kërëzisht, Tirana. a i zborë ti një dy loja vëzate prota. Tora, a i zborë noi hora nostre, noi zbrem vetëm për limba nostre. Rëmënisht. Rëmëneshti. Noi kënismë la skulie, a kësëm kas zbremu limba nostre, Shqip. Shë, a i se tora di prinsja njej, di tuc. Di papush, di tuc. Tora, për në këndu punata o, kënda punata për gradecë. Tora... Ja të zëjnë më të i banë ata. Mine s'ku disha gjëshun denjë. Skulia... Vari fapt të buna vau shmuntin i dhe koma si laku djosë. Tora, sëntata o vem. Gjej marë i shta vosë. Esku di shaj gjëshun, i trajti shaj gjëshdau denjë. Skulia o fequ lunke, pëndu klase optu, da pe kënarem pas përzas denjë. La anu unë një na usuti e shab gjëshnaue, ne Tirana, ti oficerë. Tatlo njeu are nën oficer, kapter, këmi të shërnoj. Ave multu, ave qefi multu ka sot trashëge mini pi zënata, ka ushtarak, shne shfet shkullia koci, em skola Skënderbej, em asa analtu. Shi në shila anu unë një na usute obdëshasi, Obdëshasi, oficer. Ishi oficer, sharem të divizioni di Librasht, brigada di Prens. Ako lukraj dzacenj, pëlla unë një na usute na obdëshasi. Da pella unë një na usute na gjëshoptu, karem ku kasë Prens, vinjo pradese, ka oca vem tuc omja njej, shprinca njej. Princa njej dupënare la anu dau njij. La dau njej dupënare di lunkë, vindrë lore kaso pradesi. Sharem tuca o, noi shim 3 fraqë da surer. Sharem tuca o pradesi. Tora, oficer për kënd lukrash?
Până la un 1996, zacej. Zacej. Da pe se reforma, se tu ushtrie, sa adunare repartli së shefuzirish, një skosre tu rezervë Lirimi. pinoj. Da pe vinjo pradesje. Lucrajnë dau lucre si një shirë dinanti. Da pe la dau një e shasi, nesh la zyre punës. Në afarë në eshtus. Po preti, nom nesë fare në afarë, nom lukat në afarë. Ashtu e lëgëm këtu të mujera me, kë mujera e dhaskalicë, Bravo. ose mësuse. Rëmene? Rëmene, shmujera dilun kam shpi mujera. Olë sem ka shëdema ato loko nostru. Ndërsa, noi qim, cum zësh, cinci qilmenj, trej fratë që dojë dau sureri, atë se i fuzirin afarë. Tu grek, tu grekem, tu anglije, ku marë fuzit të tucë. Tërë si tre pjamë, nuk u sa gërshërës masërje. Tini rëmeneshtë o zborgjini. Mujerëta, ushti. Mujera, multigjini. Shatë qilmenje, lonë vëcatë shë fetli o zbresku multigjini, ti kuptire o kuptesku treje. Fiqoru orë ma multu njam ka kuzori, ka soshuce. Ma oshti multigjini kë noja kasë multu orë zbrim rëmeneshti. Shqilmenje e me vëzati noj, ma em vrem s'lim vëcamë. Feta se mara, o dush unë mes lunkë, shonë vëca multigjini. Ako të lungët cia, a vec kasa? O vem kasa, nes më vëllim për kasa shë e. Ma si, nuk edzi, nuk është do të, ma o vem kasa ci, mëni për mëni ka azë tezë nori krali. Nori krali. Shë, ku dëmzeu dinanti ka na vësakë krala, shmase ci krala, mulë të vëshuc, ndojsh arnese, lër fapte, lër ndrep të kasli. Dësem në ti dori mulë të loku. Ti dori loku. Avem o cili dikën arem njëc, a cili kujtim në nosri, a cili është. Minu nora multu dorë, ti lunkash, ti hora mesh, ti... Ja zëjnë ma në pojta poja? Kënarem la zyre punës, la dau një e shasi, një fes mu vër 3-4 ish, që zës mu se cem bëserka di lungë. Bëserka are aspartë, Aliorgji, Shëngjergji, are aspartë, që no e fes mu ditë të themel. Fes mu unë zboro për të kumpila tu që amenoshe, sa dunëm prazë, këtë sa dunare, këtë are hora nostë. Da pe nga gjutare shalëse, omish, njam di fondu në dedi shë të Rumania are unë departament në Ministri e Jashme. U vetë zotë Bëserka? Shë në përkur nda shatësi, se si Bëserka. Bëserka tore piqori, shë multu bune, mi ndau kadri vësli bago avau të dispozicion, ka so vëdes, so vëses. Atë Bëserka të cëni empi hora, o cëni njam ka piqori këmë disem në e. Këtë rëmase hora tora? Tora hora, di 40 di kasi që are të unje na sute na vëzëc, tora asja vërdzat si kasi së. E mqini, e ji binazzi hora. Ma atësi të pak të ocen për hora. Ocen të hora. Ocen, ma ci mini esku multo shet si e vësnegë multë sonë. Së sa kë kralja jam ka du parti. Djakëllu, ma në pojtë, si ficesh? Da pe, dila zyre punës, lukraj oficer di policie të burgu di Drenova. Vërdoj enjë. Deko da pe, am 5 tora, si lukrejës të bashkije, o pradesi, am unë lagje, shetsku ka koordinatori alëse lagje di pradesi. Ti po pradesi, bravo, bravo. Tora, tini, ajshu në zënatja altja skumto e vutë të tune. Tini eshte unë omë që nuk e kënë smushat gole, si të abzem tora që fesum. Ma ajshu në boci, unë boci ka këmbani, unë boci dishirës, vëzësim. Se i thamë, dikët da invëcatë, dikët dari. Kumë o invëcatë? Kumë? Vasoj boci, ama vëskendës. Nuk vrez dhe cem që i zënati, dikët e unë... Pasion. Pasion ose dhuntie. Dhuntie. Kumë se zëk mineshe. Babe njëu që are vër shaptenë, si tora arlësit të banë. Zvënas lo duqicë. Aristo multu. Aco kënta, shkën vëdzu që mina vem boce, milo për mini dupënës, për të sëbeti që se e harë. Em këne dunam të qefi, em këne are vër sëbetish. Aco vre multu shë, sërse multu kën mini ose jo cënem,
a babe njëu, ose olo minish një cene babi. Ditat në njëu ambu më pejstë si vëcajsh. Mini nushe do të Një këntar. në këntari. Ku kontributua Mihal Kuteli, la davnija, krimu në ansamblu Mushat Bu në Asi, ku 6 përzaci, 6 përzac dish. Avem nesu ju shdo të Balkan, ku ansamblu are mult të gjini, ma tore ndoj s'largiri, ndoj ashesh, këtë se do. vetëm mina marmasë, si nom një shkatë di pradesi. Shë, dape, pi tuti së betli, kë ne dunem ku socije, shako të lokalo lambi ju fum në dunem, orë dhe orë, li këntem për isken si kë, në bëreshi dim në nostre, levim Lipseshti. shënë shkënë se më shatë. Noi rëmënjë kum le vëzash, e më kënsli si këntem noi i këntem al dashurije, noi i këntem ali fetë më shatë, noi i këntem al investe, noi i këntem sha prevzë që levim vutë, Nërkërit, ma cili ku cili, a cili are ma multu. Ka për njëjë i Noi ma multu ku prevzë, dape, një lomë shku gjeri alti. Shë, sën kënë se më shatë. Shumë satë. Kënë se ave multu. Ave multu. Shmini, ama istë buneca që li këntu, shë shtiu. Tora ojim dojë sigur. Tinju si facun këntu kërëmëneshtë, që nuk kënë s'këntu kuma. Këtësu qësishtë në këntu kërëmëneshtë, është të ratë ku botë ja pavash. Ja zë zemë, që shti tini veqë. Ja so zemë o dini, është a onamë sa di a i qponjë, më është di laku. Këna qima botë, që po cenë, në orisë. Kënë se shtim multu, unë kënku. O cimi për të ku dada, o moj dada ku ojli, dija mo njini frika, meri dada njika, fete moj nesusita. O ci një dedi pi trastu, o moj trastu durmene, dija mo njini frika, meri dada njika, fete moj nesusita. O si një lëgë pi kënli, o moj kënli di mene, dija mo njësti frika, meri dada njika, fete moj nesusita. Se s'kantina. Stem këros. Aristo multu. Karisto mult, tora, të funda është mua beti një că kutini nu să avem bureri, că toți ne adunăm. Ce mesaj ai ti rimeni te este misionul, ce facem noi, ma ti rimeni toți, ce poate să facem mai geni, cum o mintuiești? Noi rămâne și mult të shqiptați. Noi rămâne și multu lëkërtor. Noi rămâne și de eta tuta osi. Și tora vini qëroci një përce multu. Ma mina mu mesaj si noi s'ne dunëm, si më adunasu në kolantu, stërcem në kolantu, ka bana hëte. Hëte, si cem këtë putem, ka të të nësë në dunem. Së cem këtë kama bunë të lokonos. Stem këros një gënore, se zbinatë fumeja, në vjasta shinjata tau këtini shka fiqor no. Kërau, të kërësist, mult dhe tinëme, të tuti si fiqe shazë, shta ishte të zbore. Aristo mult të shtivoj. Ishte rash intervista ditore seara. După aceste interviste, noi o să motrim și nu scânte kente ți rămânești. Haide ca maonia, sahur ke marada, sahur ke marada, din la Pavloșdada. Haide ca maonia, sahur ke marada, sahur ke marada, din la Pavloșdada. Milelele ți harau, ieșim de-astă tu. Toată lumea stimutrească cum era
stă cu bor. Toată lumea stimul trească cu mirachi mare dor. Haide ca maonia, sakur che marada, sakur che marada, de la papluș dada. Haide ca maonia, sakur che marada, sakur che marada, de la papluș dada. Rambolul hărțit așteaptă, am vârlit ca fi fărtați. Joneale cum șapca soare, ți s-aleațit o bărbați. Rambolul hărțit așteaptă, am vârlit ca fi fărtați. Joneale cum șapca soare, ți s-aleațit o bărbați. Haide ca maonia, sakur che marada, sakur che marada, de la papluș dada. Haide ca maonia, sakur che marada, sakur che marada, de la papluș dada. Nune cu tinie, ciucați în cor clambora, cu scărie cu nicu mare, vă așteaptă tot soia. Nune cu tinie, jucați în cor clambora, cu scărie cu nicu mare, vă așteaptă tot soia. Haide ca maonia, sakur che marada, sakur che marada, de la papluș dada. Haide ca maonia, sakur che marada, sakur che marada, de la papluș dada. Vreus, via lasu na manete, abzați doi ficioși și fete. Am abzate limbi multe, limbi lungi și limbi scurte, limbi strembi și limbi rudi, limbi ca calul pe punte, limbi ca când grești puiul, ca când ne crești fisuiul, limbi ca orele pe bairro, ca ghiina tu cu bairro. Che te vehe, mamușată, ma ca noastră nori altă. Limba noastră ața vechea, iugudulește urechea. Limba dulce avem aflată, ma screta nu e schirată. Vini satea ta se schiră, nu așteptați de a suschiră. Ta-su în viață ca maniție, schiriseastă șlaghe prinse. Schirațul cu greni grechești, a oia locul unde crește, nu cu alte de departe, nu avem lucru cu ața parte. Nu cu alte de aiura, ma ghinis ne șacă gura. Nu avzați zeți trubeta, a ohim de tute eta. Nu ascultați alanz altoră, a ți-ai vrea limba ta smoră. Nu vrea să schire-și verhoră, viața voi, scherați într-oră. Nu scene limba cu gura, nu avzați oameni de aiura. Gola așa, limba ta șcreta, bană sabe, tute eta. Sănătate și harau, sabe heminia tute. Ia sculați creștini, sculați, cu linda din ascultați, tu parei adunăm, žvinim ta svăcu lindăm. Ia sculați creștini, sculați, cu linda din ascultați, tu parei adunăm, žvinim ta svăcu lindăm, žvinim ta svăcu lindăm.
și-mi șat cât un minghiuș. Betleem îți amintă, n-ai mă scump o amiră, n-ai mă scump o amiră ruș. Nic și-mi șat cât un minghiuș, nic și-mi șat cât un minghiuș. Ama când o să amintă, tot plâmsi, tot suschiră, stă Maria lăhtârsi și atunci țeapă lăcârsi. A sunat gârgăricili, ta să spar pricili, băteți stâmpâniși fluiari, sfugaralili pe amari, sfugaralili pe api, zdoarmănii clutoari hati, zdoarmănii clutoari hati. Gârgâricli a sunar, stâmpâni-li halata drar, șnicloanos toa miră ruș, nic și-mi șat cât un minghiuș, cu fața albă de lapte și gura de cireași coapte. Își dornitu isihi, toa somnul lui Vasilii, toa somnul lui Vasilii. Ia sculați, creștini sculați, cu linda din ascultați, tu parei n-adunăm, j-vinim tați vă cu lindăm, pareia de cilimeni, vă oară trămulți ani, de ghineață să aveți parte, și-al nou cu sănătate, și-al nou cu sănătate. Mine ies din șchilul, picior de-al eu șchilul. Și avem șezută cot și cot avem câliva ninga. Și noi avem venit de Xeromer, de Agrinio, 150 de ani mai înainte. Și de acolo se fuziră ca ta cum știi, rumei lega, că avea fățată cu sura. Fuziră de acolo dus Gumenița. Gumenița li Agrecu. De Gumenița Pelas. Pelas e fapt mine. Mine e azi de 86 de ani. Și tu 43 tu zim și ne sunt cărbărișii. Și de acolo ne sunt Saranda, Sfeții șteți zimea de apoi, și puțin cu oile ne sunt vin Mamblona, Lubonia. Acolo de bă ne adunăm mulți rămeni acolo și ce să zic mâine, istoria rămenilor nu se schire. Vrasești filosof te suschiri. Acele ce am învățat noi. Tața zbânează România, eu ți dau ce sunt. Și ora o să schiră ța poezia. O să iau un cantu de la iar rămâni, Marația din Ești, nu știu cât de sunt.
arqeru teatër, nu știu că este. Nici în istorie tinesă nu grești. A lăsară limba grezi pe limba xiană, a rușene mare, viață cele mai. Tine la rămână, viață cele mai, zgasta rămânește, nu pe limba xiană. Limba rămânească este limba leate, tăța sugrim bună, nu pe jumătate. Marație de noi, eu ți doți him, toți grimună limba, mă nu ne cățim. Și ole rămeni, ole frați, vă vedonați toți limba suscărați. Când zinața zuă, limba suscărem, vă suficem nuntă, ștuți corul să intrăm. Zbânează România! Tora cântele românești sunt de toate Arbenisia, mas din afară, de grec, de Macedonie, de România, vreo de acele cântele lor, mas sunt toate românești. Și noi vrem ca cum am zis și altora, ca să poată, are și în schimb să ne petrec tu telefonul nostru, cântece, vierși, rămânește și de arihina aici spuneți, mulți oameni sunt afară, ardor te rămâneami. Nu gol ardor te rămâneami, ma ardor știi bilocul de aoții. Și eu se spune aici că oamenii ardor savdă, ma și nu se departe de. Unii de ei zic mine, te aici ți zesum, mas eu ți doți sunt rămâne, tu ți do loc tu arbenișii, Mazeju ma mulți le lasă nuntele viara, mă le lasă și nuntele ma mult ce rolul ți-i o. Și mulți ficiori, ei le fac nunta la casa al papul, la casa printrul lor, la stornă poi. Dar apoi, și ați șalantă, ți este cam discola, ca să facă mața, și ați ele mazeju rămâni le fac, omiți alexez bana, mazeju ar nu cefi, ma oricui mă se vrazine tot locul lui ori crescută. Au se spune, se noi rămâne, aici locuri de toți le avem cu sute și cu mii de ei. Să avem dor din ese și să nu vrea și aici ți-a relaxită bana ca să ceară aici loc și stai iura. Aici este ei mare, aici unii de ei ne bagă toți tu lucru ca să cât mai mult și apropii, venușim apropii toți cu viderea, cu una lantă, mă simt apropii cu tradițiile, cu zaconile, cu limba noastră, cu cântele noastre, acele mușatele, cât mai ini și din noi imajul, cum zice, mintea omului și autoarbenășii este cam apuciată cu realitatea, cu țații noi știm toți biloc, sute și mii de ei. Și cum avem fapte biloc, ninga înapoi, eu se dor rămâne, și acolo eu sunt, și acolo eu sunt, fac biloc tutunul, cu lucrul lor, ți se înmățeiu de acei de prota. Aici era și emisiunea de toată seara, cu toate acele ți văzut, și noi, până la săptămână, să ne vedem și să ne adunăm înapoi gini, hăroși, după aici, cu este iară, echam grau și mă încloțe cam gini o sim, cam multe de ori vedem că o zi și până iară, tăța. Până la săptămână, să ne vedem și să ne adunăm gini. Noaptea bună!